Pernah lihat tembok atau trotoar yang tampak mulus dan cepat jadi? Itu biasanya pakai mesin slipform beton. Mesin ini menuangkan beton ke cetakan yang bergerak sambil memadatkan permukaannya, jadi hasilnya langsung rapi tanpa sambungan kasar. Teknik ini fleksibel, bisa dipakai untuk tembok, trotoar, saluran air, hingga tepi jalan. Pengerjaannya jauh lebih cepat dibanding metode manual. Beberapa meter per hari bisa selesai. Dengan cara ini, pembangunan beton jadi lebih cepat, praktis, dan hasilnya tetap rapi.